No to witam roztojmiłych po Szczeci. Witam roztojmiłych na hitboxach. Witam roztojmili na tubie i jadymy dalej. Umiał szwedrować. Umiał szwedrować bez to... Co ja mogę więcej powiedzieć? Jada dofolować, na cuk, naciepać. Kaj to się robiło. Miedziowo, miedziowo. No hej tej. Pajaki. Leber. Leber wuszt. Jutro naciepia tego tak fest. Mi się po tym nie chce co chwila dupić na zot. To jest bez sensu. Najgorsza ulica to Miedziowo, a w szczególności ostatnio klatka schodowo. Godają na nas chłopcy z kawiarnie, bo tam stojemy nieokazjonalnie. Ja już teraz jak w dupia to normalnie zabejrzycie. Jak jo w dupia, jak jo puszcza ten drill na fol, jak on dostanie szwungu, to by aż za furcy, obejrzycie. Będzie jedne larmo. Tak będzie, po tymu. Nie mogę puścić, a czy nie wiem, można mogę, ale jak to tak zrobię, że go ostawia i pójdę sam ładować, to się krzywo zrobi, to się krzywo wyfedruje. I muszę mieć nad tym dużo kontrola. Jak ja nad tym nie sprawuję kontroli, to się wszystko knoli. Rozumiecie, wiecie, o co łazi. Jest ciekawe, czy by mógł to wszystko załadować za jeden raz. Wola nie próbować, bo już nie mam siły. Bo już mnie pierę. Mi się zaraz skończą te, znaczy no tak nie zaraz, ale za niedługo mi się skończą te płyty i ciekawe co ja wtedy zrobię. Ja muszę sprzątnąć ten bajzel, bo sam ma być Ordnung. Hochglanz. Hochglanz hobby w chałupie. A w dupia jeszcze jeden. A niech mnie pierun szczyli. Uważajcie, ciul. Dobre. Poszł. A ja sam czekam. Ja już się nie mogę doczekać. Mnie aż targo, ja aż tak cały chodza. Aż on sam przyjedzie. Ten cuk. Aż się muszę napić. To jest bodaj 10% wykopane tego tunelu. Niestety. Jadą, jedzie. Jedzie pierun. Jakby ktoś nie wiedział jeszcze, ja sam mam karbitka. Ona dusz ze mną jest sam. Bo bez niej to ja sam nic nie udupia. To było letko podejrzane. Ale ino letko. Ło, jak on gibnął, to są zrobione już bez mała. I to ino 10%. Ja nie wierzę.
To wiele oni by robili ten we Warszawie? Już, dobra, już lepiej tego nie robię. Dobra, dobra. Wracamy tam, kaj my byli. A ciekawe jak ja będę tam po tym fedrował, jak ja nie widzę co tam jest. Będzie śmiesznie jak... Śmiesznie. Fest. Dobra. Jadymy. No, to jest dobre. Mogę oddalić, a no ja, i no to tak będzie ciężko. Po tym. Ja by troszkę do bazi... Ogień! Ogień! Się... Co? Co się ozdupiło? Taśmociąg zablokowany. A po jakiemu? Ktoś coś zdupiał. Witaj Camp for Real. Witam wszystkich co sam przyszli i oglądają. Co się sam zdupiło? Ktoś z epcu. No dobra, ale to co ja mam zrobić niby? Zablokował się taśmociąg, no i co w związku z tym? Co ja mam śliptać, albo co? O co sam łazi? Czy to łazi o te auto, ja mam wyjechać stąd po prostu. A to się tam robi, aha, dobra, to ja już jada. I no jakby jeszcze ten kierowca nie był nabelany, to by mi było troszkę prościej. Niegodą, no ale trudno. Jada. Jak ja jechał do Gliwic, trudilajlala. Nie miałech halt! Zurück! Nie miałech pieniądzów nic. Strudilajlala. Muszę teraz wykręcić. A to jest dupione, aha. To wszystko bez tusz. Dobra. Zrobione. Feuer. Feuer anstellen. Metan, jak metan dupnie, to ino roz. To ja dziękuję. No dobrze jada. Troszkę wyżej. Ja, no i jada. A ciul, jada na fol. No i wyżyło z dupia. I no się zaś wiertło można zdupić, nie?
Idzie ci to idealnie, dziękuję. Dziękuję pięknie, muszę powiedzieć, co sam się czuję jak doma. I czuję, że jest stworzony do takiej roboty. O, pana, muszę zrobić zabieg. I no teraz gipko. Ja, dobrze. Co jest? Halt maszynę? Po jakiemu? Co się stanęło? Zaś się te bloki skończyły. To już miało z dupy, to jest normalnie... To jest na 20 odcinków, zanim ją wybuduję jedne te metro. Mi się zaraz te bloki skończą, ja nie wiem co ja będę po tym robił. Ja chyba pójdę na pędzyjo, nie wiem. Ja chyba pójdę na pędzyjo. I no, albo wiecie, albo to jest tak... To jest tak zonacone, co byś to jedno metro tak robił, jak się metro robi w prawdziwym życiu, nie? Tak. Znaczy troszkę gipciej, czyli tak miesiąc, 2. Ja myślę, co to o to łazi. No bo ja nie wiem. Ja już jada... Ja już 4. odcinek jada. Ja chyba buduję metro, nie wiem, z Bytomia do Elbląga. Ja się tak czuję. A ja jest ciekawy, co ja zrobię, jak mi się skończą te płyty. Wciś R będą zaś, a to takie ciulańsko to jest. Ja myślę, że nie wiem. Ja będę jechał kaj za granica po te płyty, albo nie wiem, wydupcą mnie z roboty, albo pójdę na rewiry przynajmniej. Trochę do Ciulska. To nie ma takie realistyczne, jak ja myślę. Trochę żol, bo ja myślę, że ja się sam poczuję jak taki normalnie najbardziej prawdziwy grubiarz, fachman. I no ja nie jest na grubie, nie, ja kopia metro, muszę przypomnieć. My sztyc nie robimy na grubie, i no przy metrze. Za granica do Altreichu bych pojechał po płyty, na moście by był Ausweis byty. Ihre papiery byty. Ja by powiedział, ja sami no po płyty przyjechał. Nie strzelejcie, nicht schießen. Ja buduję te metro z BF-a, no całkiem możliwe w sumie, nie godą, że nie. Dobra, wydupiej. Poszł. Czekamy na nie. I no 17% zrobił. Ja ani sam związków nie ma, ani nic. Ja nie wiem. A przypominam, co na Bigsie od tego stoi symulator. Symulator. To ja się pytam, kaj te opony schajcowane, kaj te obalone radiowozy, kaj te ciepanie bergami w policja. Ja tego sam nie widzę. Jadą, pa. Jadą. Stymulator chyba bawi, ja. Patrzcie, jak on teraz się gibnie. Patrzcie. Ja by chciał sobie tak cugi w PKP jeździły. To ja by był... Ho! To ja by był na Pomorzu w 3 godziny, a nie w 9 albo w 10. Ale to by było za piękne. To by było za wiele. Dobra, zrobił. Jakieś mi sam furgają. No to co?
Jadymy dalej. Jadymy fort. Maszynę start. Na fol, co jo się beda lożurym a plackiem łocierą. Jada. Jada. Pięknie jada. Łoziemnoście. O, będzie. Troszkę do wierchu, bo zaraz, co się samo zdupio? No, same dobrze ino. No, dobre. W lewo musza. No. Dej się. Bier się. No, dobre. Gładko. Ja. Pięknie idzie. Idealnie, normalnie. Ty... Zgas. Co się stanęło? Czemu zgas? Czemu on zgas? Jo się pytam, co się dzieje. Nie godajcie, że się skończyły już te... Miało z dupi! To był moment. No to są chyba jakieś wice, jo jest za dobry. Już normalnie jest za dobry, mi to... Ja to robię, a to jest chwila, ino. Ja jemu gaz, a on mi zgas. I po jakiemu? Po jakiemu to się stanęło? Ja tego nie rozumiem do końca. No ale cóż. Zaraz sam zrobię sztrajk, łozdupia jakieś... Łozdupia jakoś beka, ciepna jakiś mołotow. Aha, że to jedna płyta to jest 1%, ja? To ja się co chwila coś nowe dowiaduję. Dobrze wiedzieć. Ciul. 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 To jak robię wszystkie te... Ej, to jest dobry pomysł, to tych płyt trzeba nadupić jak najwięcej. Jak najwięcej. No i tyle, i wszystkie żech załadował. Poszł. Takie życie przy budowie metra, no co zrobisz? Nic nie zrobisz. Nie, nic się nie zdupiało, wszystko jest dobre. Jak dom R to się zeszpawnują, ja? Już mam takie fajne, długie, patrzcie. O, ja już nie widzę. One są...
Takie długie, że już nie widzę, jak ja mogę jechać. Jadą. Ja, patrzcie. Patrzcie, jak on teraz gibnie. Ścigamy się z Sugiem. O! Nie miał szans. Nie miał szans. Jo się save'na, bo wiecie... Jo widzę Paryż. Jo widzę Paryż. Dobra, Apple. Odpalamy ta maszyna. Dobra, no ładuj te bloki, jadymy, bo... Ale muszę teraz tak skontrolować, o. Dobra, i jadymy. No. Na fol, co jo byda. Jada, fajnie. A tak, akurat. Abdul, ja nie wiem, o co ci łazi i tak, bez to... No dobrze jada. Jada z szałotym. Nie, cymu w lewo, no dobrze idzie, tak pójdzie, o. Po tymu. A sam jest dobrze. Masz i w lewo. No ale dobrze idzie. No i ciul, halt maszynę. I zaś, yes. Miło z dupi sam normalnie. Wiele tego jeszcze... Dużo, ale... Nie ma aż tak tragicznie. Jeszcze 3 razy tyle. Znaczy 2 razy tyle. Dawaj te płyty. Ja teraz nadupia wszystkie. Czy spróbuję tak zrobić. Patrzcie, jak ja to teraz zrobię. A, kopruchy mnie atakują. Nawet nie połowa. Recek, powiem ci po śląsku, szczimryj. Bo sam byś to nie umiał zrobić lepiej. Bez to nie szteruj mnie. Chyba, że jesteś wklupany. Po szkole na garażach, jak się jest taki mądry. A! Kurde, bajsnął mnie w szwaja. Jaki pierun. No, pocieraus. Wydupiej, wydupiej. Dobre. Ja no, normalnie jak ja by robił metro we Warszawie, to ja by te metro za dzień zrobił 10 nitek metra. A oni zrobili 2 bez, nie powiem wiele, bo nie wiem, ale długo w ciul. I od tego nawala sam. Co się byda? Co się z tym byda smolą? Normalnie na ciulą wyla i no idzie. O.
Wszystko w dupie. Już mam tako wprawa. I oby mógł to robić w prawdziwościach, nie? Już się czuję taki dobry. Ja nie wiem, czy ja czasem nie jest za dobry. I to są jeden hopek to robi. Jeden hopek sam na kranie, na suwnicy. Jeden hopek na koparze. Jeden zaszczałowego. Jeden transport. Jeden załadunek. Jest normalnie człowiek orkiestra. Ja wszystko robię sam. Jakby tak było w prawdziwości, to jakby mi sam dali z 5 hopa, to by my to zrobili za 20 minut. No ale robię sam, nie? Ale jak to się go jak coś ma zrobione do porządku, to rób się to sam. No to ja robię sam. Na klupia tego betonu, łonego... Tego łonego i te łone. Kiedy to jest dzień budowy? 23, ja? Ja, 23. No to nie zaś tak wiele. Ja to wszystko w dupie, bo ja potem nie będę jeździł co 3 minuty po ten beton. Wyleję we takim sztaplu jednym. 2, 4. 4 razy 8, 32. Trochę mało. No, w Langpado, że z ojcem dukszy szrank składą, a mi będą, że ją wolno robię. No to jak żeście są takie mądre, to się kupcie symulator i nagrajcie wideo, jak robicie gipciej, to ja wam wtedy uwierzę. A dobrze wiemy, że robię gipko jak pyron. Gipko i dobrze, bo to nie mo tak, jak robi polski fachowiec, że byle jak, byle boło. I no ja to wszystko robię do porządku, blank. Nie na odpierdol. Ja robię gipko i do porządku. Jada. Ja, mi się też tak zdarzyło, one się straciły jakoś tak, że było więcej. No ale co ja mogę zrobić? Ja mogę ino karbitką poszeluntać. Tyle. Ja, byle jak, bo to nie ma... Płyty mają dojechać, a nie... To nie ma konkurs piękności. Kopruch raus. Nie, ja nie stawam autem na torach, bo to się wszystko łazdupi. Patrzcie. Ciul. Gipki cuk. Fliegende Pieron. Ten z Bytomia. Ten z Bytomia. Dobre, pieronki. Co sam się łonacy? Dobre. Mogę już? Maszynę start? Nie mogę. Ładuj gipcie, bo ja chcę już... Ja, safe. Richtig. Ej, nie mogę. A mogę. Nie wiem, co się stanęło. Dobra, mogę już? Jadymy. Ja teraz potracił. O. Dobra, jadymy.
Widz z rozbarku. O, pozdrawiam. Ciulomy na fol. Ja nie mam czasu, ja będę robił 50 odcinków te 1 metro. Ja to muszę być zrobione po gipku. Nie takie dupcynie fleków. No. Ja to rozjada dopiero. Mam nocka. Jest. Ja nie chcę na nocka, ja się boję z surów. Ja mam srogi angst z córami i boję się jeszcze skarbka, że do mnie przyjdzie i będzie chciał, co bych mu dał wągel, a czy ten łogień na sipie i on mo... Słyszeliście, że skarbek to ma jedna noga od konia? Richtig. Tak go dają przynajmniej. Ja w Bytomiu też takie zrobię, a ja właśnie robię. To jest taka wirtualna makieta metra z Bytomia do Szopienic. Richtig. Dostanę medal, ja. O, zaraz będzie poziom 200. Poziom 200 się zbliża. My już go osiągli w sumie, teroski. Jadymy na przodek. Dobre idzie, patrzcie. Jak jo się wprawił, jaki już jest fachman. Ja by to tak, ze zawartymi ślepiami mógł robić. Ciul, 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 sam tukaj. Wszystko. Normalnie. Ja się nigdy nie czuł taki profesjonalny jeszcze. Na budryku tela nie fedrują. Pięknie jada, zaraz będzie 40%. Ja już 2 kilosy wyfedrował. Czajcie, co to jest 2 kilometry? To z Bytomia do Chorzowa jest 5. To jest bez mała pół z tego. Dajcie pozór, elfry. My są elfry z Górnego Śląska, co z wiatrem łażymy. My są elfry z Górnego Śląska, co z wiatrem łażymy. Hołdy familoki, chlewiki, hasioki, razem przemierzymy. Hołdy familoki, chlewiki, hasioki, z wiatrem przemierzymy. My są elfry i się nie boimy. Za maszynę halt, ale już jest 40 AC. 40 AC to już jest fajno, to już jest bez mała pół. To już jest bez mała pół. Jak ja tak kukna, jak ja tak wejrzę, to już nie ma tak źle. Ho! To jeszcze ino kuncek. To jeszcze ino kuncek. To jeszcze ino kuncek. Dobra, ale ja by sam zrobił halt, co by te tajle nie były takie za długie. I ja sam zakańczę nagrywanie na tuba. Dziękuję pięknie tym, co na tubie oglądają. Ta serio, zło na cynio metra. Ściuk do wierchu i widzimy się za niedługo.